Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 11 na. Nag hmo lawv cug xab laj tsis raug ntawm cov uas Powerball, ces yog li no tus number ntawd nce mus rau 1 billion lawm ntag lauj. Nce ntawm 900 lab mus kiag rau 1000 lab lawm na. Ces yog li ntawd kuv yuav tsum hais yaum nej thiab peb leej pov 2 dollar dua na. Xeem hmoov dua tej no lawm tom ntej saib raug qhov twg peb mam li ua ib siab os. Es kuv yaum nej sawv daws li ntawd. Qhov no yog ib qho na. Qhov ob tuaj mus xyov li lauj, lawv tham txog lub uas Three Eyed Atlas ntawd heev dhau lawm. Tam sim no lawv muab teem hais tias lub 12 hlis ntuj hnub 19 no tiag, ces tshuav tsis ntev tom ntej no xwb lauj. Tshuav li xya yim hnub xwb ces nws los ze peb lub ntiaj teb no kawg nkaus. Ces npaj no kuj muaj tej yam txawv txawv thiab, qhov txawv txawv ntawd yog qhov hais tias cia li muaj leej twg xa ib lub dab tsi mus nrau lub hli, ua rau lub hli tawg ib teg loj kawg nkaus na. Ces yog vim li ntawd no cia seb yawg uas Three Eyed Atlas no ho los ze peb lub ntiaj teb no nyob rau lub 12 hlis ntuj vas thib 19 nws ho ua li cas na, es kuv muab tham li ntawd rau nej sawv daws. Tau peb hnub no peb muaj tej yam txawv txawv kawg thiab ces tham li no es qhia rau nej. Rau ntawd peb cov huab cua los yeej tsis zoo li na, yeej tsis pom qhov twg zoo li, rau qhov nyob hauv uas kuv nyob no los yeej tsis pom ntuj kaj li thiab, ntuj yeej muab hais ces yeej yog tsaus huab tas hnub tas hmo lawm ces no no kawg thiab tham li ntawd tab sis ho tsis no npaum nej cov nyob rau qaum teb. Kuv tuaj qaum teb tag los ces kuv yeej yog nyoo qhov no pem qaum teb tab sis nyob hauv no kuj no tsis heev es tham li ntawd na. Ces ntxiv tom ntej no kuv coj peb mus tham me ntsis txog rau cov xov xwm thiab xwm txheej kuv xaiv los tham nyob rau ntawm lub 12 hlis ntuj hnub 11 no. Nyob rau ntawm lub 12 hlis ntuj hnub 11 no nqe ib kuv tham txog yawg President Donald Trump. Hais txog ntawm yawg President Donald Trump ces los txog rau ntawm lub 12 hli ntuj hnub 11 yawg kuj tseem los mus siv cov lus phem kawg kiag rau yawg President Maduro nyob rau nram Venezuela na. Nkawd ho tsis tham, yawg nrad ho tsis hu nrog nws tham lawm. Ces nkawd ho tsis tham xov tooj tab sis nws muab cov lus no kaw xa rau thiab tham phem kawg rau, es kuv muab tham li no rau nej. Nws kuj piav me ntsis hais txog ntawm qhov hais tias uas President Trump ntawd nws kuj yeej muab tham me ntsis txog qhov uas yawg Maduro lawv xa dab tsi dab tsi tuaj rau hauv Amelikas teb no, lawv cov yeeb tshuaj thiab lawv cov neeg tuaj ua cas rau Amelikas no na, yeej liam npaum ntawd rau thiab lawm. Ces qhov ntawd yog ib qho uas yeej muaj ib co neeg lawv ntes tau tiag thiab tab sis ho yuav kom npaum li ntawd no kuj tsis npaum thiab os. Tab sis mas li cas los cov lus txog lub caij lawv sib ceg ces nyaj lawv yuav muab lus sib pauv lus xwb thiab. Txog hnub sib tua ces lawv mam muab npom sib pauv npoos na. Es kuv tham li no rau nej. Tab sis mas hais los txog ces President Trump yeej tsis pub thiab tsis tau tso yawg Maduro dim ntawm nws lub hom phiaj uas nws xav kom yawg no tawm nram lub teb chaws nrad li os. Number ob no tham me ntsis Amelikas thiab Suav. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Suav no mas Suav kuj muaj ib daim nas xwm phim sau hais tias uas Caixin Global no mas qhov no mas lawv kuj los lais ngas me ntsis hais tias, nws hais tias the new era of US and China institutional rivalry is here. Txhais tau hais tias tam sim no lub tiam neej wb nyob no thiab lub sij hawm peb nyob no, peb nyob txog rau lub caij ntawm Suav thiab Amelikas cov koom haum, cov xab maj khoom, cov lag luam yuav los sib tw lawm no na. Lo lus hais tias institutional rivalry no mas nws kuv txhais rau koom haum lag luam no, phav kas moos, tej university tej no tib si tiag. Ces lawv los sib tw lawm no. Ces nws kuj piav me ntsis raws li lawv qhov initial analysis na lawv muab thawj thawj yam coj los saib mas lawv piav hais tias nyob rau xyoo 2025 no na, ces peb sawv daws yeej pom hais tias tus pib ces yog President Trump no na. Trump muab Trump cov uas Trump xav tau cov ntawd coj los thawb rau sawv daws tej se tej ub tej no thiab. Tag li ntawd tag ces los txog rau lub hli no, lub vas nas thiv no, President Trump ho los mus siv ib tsab cai hu ua the New National Security Strategy no ces zoo nkaus li nws ho muab ib co phooj ywg uas nws ib txwm pog thiab yawg lawv yeej khaws cia ua phooj ua ywg ntawd, Trump muab lawv kem khiab rau sab nraud tsis pub lawv los tsev lawm thiab no, kaw qhov rooj rau sab nraud thiab no. Ces cov analyst no lawv hais tias tam sim no lauj, txog kiag lub caij rau Suav thiab Amelikas los sib tw lawm no na. Ces yog li ntawd ces muaj ib co mas Suav mas Suav yeej cuab pob tawb ntev los tab sis tsis tshua mag, tam sim no ces lawv pom Amelikas ua no ces ib txhia yuav cia li dhia mus nkag Suav lub npej tsis tau cuab li os. Kuv tham li ntawd rau nej, es nej maj mam ntsia mus lub, muab hais lub ntiaj teb no tiag tiag ces hloov loj kawg nkaus nyob rau lub vas nas thiv no na. Number peb, number peb no mas piav me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no los lawv cov uas teb chaws Europe yog cov muab mus tshawb pom mas lawv hais tias Amelikas muaj daim blueprint no, blueprint no mas zoo yam phem thib na, phem thib no mas yog rau peb mus av mus tsev mus kev phwb tham hauv av no ces yog phem thib. Yog daim phem thib coj los ua lub tsev no ces lawv hu blueprint. Los yog daim phem thib coj ua lub tsheb no ces daim phem ua lub tsheb lawv hu blueprint no. Ces yog li ntawd no mas lawv hais tias the US blueprint yog no mas is to rewire economy of Russia and Ukraine no tiag. Ok, ces tam sim no no ces nws yeej uas yuav los mus rewire economy of Russia, ces tam sim no Amelikas daim blueprint, daim plan tshiab no na. Ces yog Amelikas yuav rov qab los txuas kom Russia yog tus muaj lag muaj luam no lauj. Russia tsis yog Amelikas tus yeeb ncuab lawm os. Nco ntsoov kuv twb hais rau nej hais tias Amelikas tsis muaj tus yeeb ncuab tham vos, Amelikas tsis muaj tus phooj ywg tham vos. Amelikas li Amelikas muaj qhov hu ua interest, yog tias lub caij twg Amelikas pom hais tias tsob txiv twg siav sab twg ces Amelikas noj sab ntawd, Amelikas yuav cov ntawd ua phooj ywg no na. Ces tej no mas Trump ua li ntawd lawm ntag os. Ces npaj no lawv piav me ntsis hais txog ntawm uas nws daim blueprint mas number ib na, muaj ob tos nyob hauv. Tos ib mas yog nws yuav rov qab los mus txuas kom Russia muaj lag muaj luam, muaj noj muaj haus. Tos ob nyob rau ntawd no mas lawv sau hais tias Ukraine no mas nws set up clash with European. Ces txhais tau hais tias nyob rau ntawm Ukraine mas Trump lawv teeb tej no mas lawv tus plan no mas lawv ua kom Ukraine no los mus tawm tsam thiab sib tsoo sib tub qaug, sib txeeb lag luam sib tub qaug nrog rau cov teb chaws Europe no na. Npaum no lawm mas nej nco qab Trump thiab thaum hnub uas Trump lawv cem cem Zelensky ntawd mas Trump hais rau Zelensky ib lo lus nyob hauv kuv lub siab txog tav no. Trump taw tes rau nws hais tias koj na, lucky muaj hmoo kawg nkaus koj muaj av kav na, tsis ntev no los koj yuav tsis muaj av kav los no na. Ces kuv xav tias qhov no yog qhov ntawd lawm na. Ces nws kuj hais ntxiv tom ntej no hais tias Amelikas cov investment, Amelikas cov kev loo thwm mus rau hauv Russia mas tam sim no mus raws Trump cov plan no na. Ces lawv yuav los mus peb tsis dhau lub Trump, qhov Trump los nyob 4 xyoos no xwb ces Trump yuav txuas kom Russia cov roj thiab muag roj hauv Russia teb ntawd tawm rau tag nrho cov teb chaws Europe. Ces yog li ntawd ces President Trump los mus ua txoj hauj lwm no rau Russia na. Mas hnub li kuv hais nej, nej twb hnov hnub kuv hais tias nyob rau pem uas Putin lub hoob kas nws tias, ub, Trump tus plan mas zoo kiag li Russia lub hom phiaj ntag. Russia yeej muaj ib tug ib lub zeem muag zoo li ntawd ua cas Trump txawm ua kiag li ntawd no. Hnub no dhos qhov ntawd lawm no lauj. Number plaub, number plaub no tham txog Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no mas lawv kuj los piav me ntsis hais li no hais tias President Trump mas nws kuj muaj plan, mas nws tus plan no mas hais li ces nws yuav coj ib co neeg coj tuaj mus lawv hu ua International Stability Force tuaj mus khoo daim av Gaza, ces nyob rau ntawd no ces muaj lub teb chaws Turkey thiab yawg Erdogan cov neeg tuaj. Erdogan thiab Trump nkawd yog phooj ywg zoo lawm na tam sim no na. Ces yog li ntawd no ces tam sim no yuav tsis haum nrog Netanyahu no na. Ces npaj no nco ntsoov hais tias kuv pheej xav hais tias Israel yog peb lub lav 51 no, tab sis hnub no Trump tig pob tw rau Israel lawm, rau qhov Trump yuav mus dib Netanyahu lawm no na. Ces yog tsis paub tias qhov tod ho muaj dab tsi. Tej zaum nws yeej hlob peb sawv daws, nws ntau noj diav hno, nws paub tshaj, nws ntse tshaj, nws txawj tshaj, nws muaj tshaj, ces nws yuav coj peb sawv daws mus rau qhov yog, tab sis ub, coj rau qhov no mas twb tsis yog hais tias mob taub hau xwb, rhiab xwb qwb kawg nkaus. Rau qhov thaum ub lawv txiav caj dab no ces rhiab xwb qwb yog rhiab rau qhov ntawd na, es kuv muab tham rau nej. Ces tam sim no mas hais li no no ces xyov Israel thiab Amelikas tseem yuav ua li cas na. Ok, tham me me li no rau nej sawv daws thiab. Number tsib, number tsib no mas tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no ces yawg Zelensky tawm los hais tiag, ces nws Zelensky hais li no lawm, hais tias US push, Amelikas thawb push Ukraine puas yog no, to withdraw from Donbas and create a free economic zone. Ces txhais hais tias tam sim no mas Donbas no mas cov tub rog Ukraine tseem nyob, Russia tsis tau yeej na. Tab sis Trump lawv hais tias tawm tawm thom koj cov tub rog tawm hauv Donbas muab qhov no pub rau Russia no. Ces npaj no hais li no no ces zoo nkaus li uas siab heev lawm. Ces Trump lawv hais tias tawm tawm thom koj cov tub rog tawm los tam sim no peb yuav muab Kyiv uas nyob rau ntawm uas Russia txeeb no hu ua free economic zone no na. Ok, ces yog free economic zone ces tam sim no leej twg yog tus yuav tuaj mus khuaj tuaj mus puav khoo, pes yog no cov tub rog yuav tuaj mus puav khoo leej twg cov cai khoo ntawd tus twg cov lus yuav hais nyob rau thaj tsam ntawd rau qhov qhov av ntawd ib txwm yog av Ukraine na yawg. Ok. Ces npaj no Zelensky hais tias, Zelensky muab cov no coj los qhia rau peb li uas Trump lawv hais rau nws thiab lawv ua tawm tshiab tshiab tam sim no ntag no na. Ces npaj no America hais mas nws hais no, the US say the Russian troop can will stay in Donbas. Ces Russia cov tub rog mas nws nyob tau rau hauv Donbas. Ukraine cov nyob tsis tau, yuav tsum tawm, yuav tsum tawm no na. Es lawv yuav muab Kyiv ntawd ua free economic zone, tab sis free economic zone no ces ho tsis thom Russia cov thiab, tso, yog thom Russia cov, thom Ukraine cov, es tso ib co international los yog li uas lawv hais tias international stability force li nyob rau hauv Kyiv Gaza mus nyob mas khwv zog. Tab sis hais tias no, yuav tsum cia Russia cov tub rog nyob xwb no na. Ces zaum no mas Zab ntxias tau tsov tiag tiag na cov yawg na, cov dab neeg Zab thiab tsov no pog thiab yawg lawv yeej saib zoo zoo lawv mam piav rau peb tiag tiag. Sim neej no los txog hnub no yeej tseem muaj qees thiab xyov li lauj. Es kuv muab tham me ntsis no ces nyob rau ntawm uas Zelensky ces tam sim no yog Zelensky ua heev zog no ces lawv muab lawv cav ib lub election lawv muab Zelensky rho tawm na. Ces qhov khuam es Zelensky tseem nyob no no ces Zelensky tias kuv yeej kam rau nej tuaj mus pov npav thoob teb chaws Ukraine tab sis nej yuav tsum hais kom ua Russia Union ces nej tuaj mus xaiv nom xaiv tswv tau rau hauv Ukraine lawm no ces Zelensky thiaj tseem nyob. Tab sis mas yog yawg no dawb na, yog tus no dawb thiab zoo ib yam li lawv cov dawb tim no. Yog tus no tawv daj los yog dub mas tus no tsim ciaj txog hnub no na, kuv tham rau nej na. Ok. Number rau, number rau no mas piav me ntsis txog Amelikas thiab Canada. Amelikas thiab Canada no mas lawv sau hais tias US business claim that Canada is backdoor for cheap product from China. Ces txhais tau hais tias Amelikas cov npaum li xav nyob hauv Amelikas teb no lauj, ces lawv los complain hais tias lub teb chaws Canada ntawd cov npaum li xav pem Canada ntawd lawv txais cov khoom pheej pheej yig hauv Suav tuaj muag rau pem no na. Ces cov khoom ntawd mas nws hais tias muaj txij nkaus li cov uas kitchen cabinet, cov uas coj los mus txua ua txee rau ntawm hoob ua noj na, ua mov noj ntawd, mus txog ntua rau cov titanium, cov hlau khov khov ntag na. Ces cov no lawv Canada coj pem Suav tuaj muag pheej pheej yig rau hauv Canada no. Number xya tham me ntsis Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas lawv sau hais tias the Trump administration, txhais tau tias President Trump lawv na, move to set up military zone in the California-Mexico border. Ces tam sim no Trump lawv los mus tab dua ib khej thab ham tshiab thiab. Khej no no mas nyob rau ntawm ciam teb California thiab Mexico no na, ces lawv ua militarized zone, yog leej twg nkag rau khej thab ham pub khoo ntawd ces automatic raug kaw os. Ces yog li ntawd ces Trump lawv los qhib ib khej qhov no ntxiv lawm no na. Mas lawv kuj hais tias qhov no yog ib qho major shift no na, txhais tau tias yog ib qho hloov siab kawg nkaus ntawd os, uas muab cov tub rog no coj los tso rau nram ciam teb na, ntawm ciam teb Mexico thiab Amelikas na no na. Es cia tub rog ua pus li khoo ciam teb no, yog qhov no yog major shift. Lawv yav tag mas tsis ua li ntawd no na, yav tag mas Nws muaj cov border control, cov border control yog cov khoom ciam teb, tab sis hnub no tub rog yog cov khoom ciam teb os. Number 8, number 8 no mas piav me ntsis txog Amelikas thiab Iran. Hais txog ntawm Amelikas thiab Iran mas Amelikas hais rau lub teb chaws Iraq na hais tias Iraq no mas nws yuav tsum tshem nws tus kheej tawm ntawm Iran, los yog hais tias nws yuav nyob npuab Iran li niaj hnub no no ces Amelikas yuav txiav Amelikas cov nyiaj xwb lwm mus rau hauv lub teb chaws Iraq. Tus neeg uas hais cov lus no tawm mas yog peb tus xab phas phub thees, lub npe hu ua Joe Wilson no yog tus muab cov lus no coj los tham tuas rau lub teb chaws Iraq no na. Mas nws hais tias Iraq no nws yeej paub zoo, nws paub zoo hais tias lub caij tam sim no ces Iraq yeej yog ib lub nyob rau qhov chaw uas yuav muaj lag muaj luam muaj noj muaj haus. Tab sis Iraq mus cug nraub qaum thiab mus qhib qhov rooj rau Iran no ces lawv thiaj tsis qhib cov ntawd rau xwb no na. Number 9, number 9 no mas tham me ntsis txog Amelikas mus rau nram Venezuela. Amelikas mus rau nram Venezuela mas nyob rau tim tsev dawb tid mas tus President Trump tus press secretary no yog tus le kham nyob rau lub uas tso khauj tawm na. Nws lub npe mas hu ua Karoline Leavitt no. Mas nws kuj los mus tham me ntsis hais txog ntawm nws cov news brief nyob rau ntawm lub uas 12 hlis ntuj hnub vas thib 11. Ces tag ntawd nws los tham me ntsis txog rau ntawm lub nkoj lub tanker uas lawv muab helicopter nqis mus ywv tau ntawd. Ces nws hais tias lub no President Trump yog tus xaj tuag nthi no na, tsis yog lwm tus no, Trump yog tus order no. Ces lub no mas nws tsis yog xa cov roj ntawd mus rau Suav, yog yuav xa cov roj ntawd mus rau Cuba. Tab sis lub no yeej yog ib lub uas lawv twb muab nws teem txim puag xyoo 2022 lawm no na, ces lawv pom lawv thiaj ntes no. Mas nws txoj hauj lwm uas nws txhaum ntawd mas yog lawv muaj ib lub nkoj thauj ib co roj li nws cov thiab, ces nkawd tuaj mus sib npuab nyob rau sib ntxaib nyob rau tom hiav txwv, ces lawv muab lub nkoj uas tuaj tshiab ntawd cov roj nqus rau nws, ces nws mam li xa mus. Ces nws ces yog li ntawd ces nws mas ntab yuj yuam tom plawv dej, nws yeej tsis tau mus nres leej twg lub teb chaws. Tab sis cov teb chaws uas lawv mus cov nkoj mus nres lawv cov teb chaws ntawd xa cov roj tuaj rau nws thauj no na. Ces yog li ntawd ces cov neeg Venezuela mas lawv ntseeg hais tias Amelikas yeej ntshaw lawv cov roj, es Amelikas khuj li no kom Amelikas tsis txhob tau them lawv cov roj xwb no. Number 10, number 10 no mas nyob rau tim xab phas mas hais li ces nej twb nco qab kuv qhov nyuag kuv pheej hais tias lub 9 hli ntawd kuv them 748, lub 10 hli kuv them 868, 11 hli 868, 12 hli 868 no na. Ces cov phem no mus txog hauv Amelikas lub xab phas siab, ces npaj no nyob pem ces lawv tsis kam na, lawv tsis kam txais na, ces txhais tau hais tias lawv tseem yuam kom peb them ntxiv mas lawv hais li no, lawv tseem hais ntxiv hais tias premium may spike up. Txhais tau hais tias qhov kuv them 868 tauj ib hlis ntawd tseem yuav nce ntxiv no na. Ok, ces kuv thiab cov no mas nws muaj ze 38 lab tus neeg uas peb tsis ua hauj lwm lawm ces peb yuav tau them peb cov pab kam phais. Yog peb ua hauj lwm ces peb lub npaum li xav them, ces peb kuj tsis tau them thiab no. Them ib leeg li kuv xwb na, 868 na, kuv twb tsis mob qhov twg thiab na cov yawg, tab sis mas yuav tau them no na. Ok, rau qhov tias kuv ho mob qhov twg ces kuv los thov nej cov medical ces nej tsis muaj nyiaj rau kuv thiab nej tsis kam rau kuv thiab ne. Ok. Ok, ces npaj no nws kuj hais no, lawv muaj ob daim bill los mus nkag rau hauv xab phas na. Tab sis txawm ob daim ntawd los los puav leej tsis phaj tib si rau qhov hais tias yeej tsis muaj neeg pov npav kom tau 60 xiam rau daim bill twg li na. Ces lawv yeej cia kuv them qhov nqi siab siab no xwb no na. Number 11, number 11 no mas tham me ntsis txog rau nram Center for Disease Control thiab Prevention na, lawv hais li no. Lawv hais tias lawv tau muaj study, lawv tau khub khuab lawm no na, mas COVID shot cov mus xav tshuaj COVID ntawd rau cov me nyuam mas kuj yeej pab tiv thaiv cov me nyuam es lawv kuj tsis tau mob tiag no. Mas lus Amelikas mas lawv sau li no, lawv sau hais tias CDC study say no na, COVID shot continue to prevent healthy children from adverse illness no txhais tau hais tias, from severe illness txhais tau hais tias cov me nyuam yuav tsum yog healthy os, yuav tsum yog noj qab nyob zoo na, ces yog xav tshuaj COVID rau thiab ces haj yam tsis kis mob ntxiv no. Mas COVID vaccine no mas yeej paub lawv hais tias, lawv yeej hais tias nyob rau ntawm cov tshuaj vib thi mus xav tshuaj COVID vaccine no mas lub hom phiaj mas yeej yog reduce the risk no na, yeej yog mus ua kom yus tsis txhob, yus tsis qhov khuam xiaj es muaj mob ntawd kom tsawg zuj zus no. Ces qhov ntawd nws yeej ua nws txoj hauj lwm li ntawd no. Es kuv yog Doctor Vam Huas kuv tham no rau peb sawv daws nyob zoo nej. Es good luck rau nej cov na, cog 2 dollar coj los yuav Powerball na, 1000 lab dollar lawm na. Es yog peb tus Hmoob twg raug ces zoo siab ntau, pab zoo siab xwb na. Ok, es kuv tham li ntawd rau nej os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.